eina awungshili mikahaina. Seihā sāsa. Laa sālu cho, laa sālu. Sālu ya. Okay. Thāda ila mathungra Jackson na. Iva khara chitharan, iwui mirin chi maramang eina i shāva shāva chang tang sakma tang promise sāya. Aja kashang matam shunghaowa ya. Aja shimkhur khani hithāda mayangron kasāda lei, Varewui mayangna. Iwui shimkhur kazanglāk sālala, Vareli, kharru kharing shimkhur sālākra da Vareli chingri sāpikahaina. Aja, amui ishi shimkhur ani, amui hi pharākhuiya ava avāla, chukma sotmida leiya. Aman kasā khanao, khamaching vang, kala ishāvānaolila shitsangmilu. Alan, kaphā, iwui avānao akha lāka. Iva iwui mirinla achu, iva amei kharar maningla iwui mirinla achu, iva achu, achu ina hoi. Iwui mirinli, iwui shimkhur chinaora. Ngalā tharuk, mayarnao khani tui ni jali, Varena ishili mayarnao khani mang miya. Aja rāshungda iwui avānao khani mang ina, azar rāli sakshida kasā maleimana. Kala ishāva ishāvālila chara vākhangasā maleimana. Khiwuivang khala jilaga, Joshuana kahāng thāda, i kala iwui shimkhurva, Vareli zangda chara Joshuana shihaiya. Iwui shimkhurva ngazanglāk sālala Vareli, kala Vareli shimkhurna. Aja, zingye vangla sālāka ya, ya, kharana, thāda milāka. Iwui amui, ngalā khamathā lāka. Leishilāk eina ngasopamlākra. Lumlāk eina ngasopamlākra. Paorewui relationship eina iram shangshawui, iwui shimkhur relationship machatlākkahai asei. Varewui wungram chili, mavāshungrangkahai eina tangda, leishiwui khararchan phangrumsa. Shoklam tangli zatsālala, ya amei chingching shiram, ya amui shiram, changtang rosei, ishi ngalābing. Paokaphā kachidong kakhuirosei. Aja, ishāva ishāvā makali rāzangkahai, ani awo, amui ngarābing, church member bing, iwui yolākalo, ishina, leishilāk eina nganāmilākra. Iwui ava avāla. Aman kasāla iwui ava avālāka. Kazanglākala, ishāva ishāvāla talo mazāmana. Thālala naongarā khamina. Khomla khomla khamina. Thaina kami, ramli khomzāmana. Iwui ava, kachāng kala kaya vākhalāka. Iwui avāli, ran pangshap sāmida shimli kapet. Ishāvāli ran yamli, ishāvāli sāsera. Leikashibing. Aja mirinli iwui ava, iwui avā khamathāda ngarānmi kasā. Kala iwui chinaongarā hiya khamathāda ngarānmi kasā hili laga, Vareli ningshinaiya. Hi kajoina ngarākhala jiakha, ithumwui them, ithumwui thangkhamei kharāmana. Kasā Akhava ithumli aja rāshungda, khaksui sangda khaleiya, kasā Akhava Varena sākhuilāka. Iwui ava, iwui avā, kala amuiwui ava avā. Varena okathui mirin milākranu. Kala chinaongarā saikoralila, katam kashiwui apong miranu. Ramkānda zatzākranu. Vareli katheiya naomayara naongalāva kasālaga, Jishu Khristawui pao khamathā chi hāsholaga, Jishu Khristawui ithum ringsei. Jishu Khristali yangkālaga, Jishu Khristawui cross wui aman kasak kaji yangkālaga, ithum tui changdasei. Tui ot mangā ngakhuisei, ramzatdasei. Varivara hiva, mimai mayangvang kho, ishi ngarābing. Kha mikumo hiva, kashāng kachāng kathem mavāya, kha Varivara hiva kaphung mayang kho. Paoreiwui makhalei Varivara theiya wo. Iwui shimkhur Varivara theiya wo. Kha, seihā sāra mamāra, aja hiyākha mahot kasāng zatda khalei. Hi kachina courage kha, ithumli khuikhami Khristawui mangā eina rālaga, chieina aja, zimiksho eina thuilaga, leikashiya, Paoreiwui eina rāda khalei, kala iwui shimkhur, kala iwui ramnao saikora ithum, ram hili ngasopamda khalei, Khristawui leikashi, kala Khristawui acham aram kaphā chi, shikhui tamphinglaga, ithum, Varivarawui wungram chili, Varivarali ithum, face to face eina masamphangrai ngamda, nali iwui leikashi hi machatlāksa. Kachi hi hānglaga hina samphang. Ishiva laa sāsangminu.